Apotsi Karbi Anglong TV 9 News kelang arat do-an aphan sitame kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini prime time abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte birta thepi birta angton pen arju pon sinai. Ribu pro pen choningri pon. La rat chari atum aphan ke pisi choningri ke netum aphan, la nepinu aphan si kachelangji aphan si choningri ponlo, alanglitum aning keme pen sikai sibak lapuson nangcherapdun te pusi neli ahin pen choningrilo, athema netum ke isi ta chelang thekthelo, athema nangkiripi abang si damjuilo, pusi netum ke thangta chori thekthelo, lasi la kadokave rat chari atum aphan an sitame, la netum kesung kepho ahut lapu nangcherapdun te puson si neli ahin pen choningri pon. Nangli. Tangte alanglitum pen kaningje pon alamthe le arju sinai. Duarbagori pen Solomon Engleng, Karbi Anglong, TV 9 News. Atur pelo, itum aphan ning keme pen nangcherapdun abangphu kedo ajoksi pini lapuson dak ithir arpum tame Jorhat pen dak an nangle longlo, lasi labangso aphrang kesung along kachetodun sitame dolo, lasi labangso ajakong pen nangkacherap kachetodun lapen methang apor akhi chepedam pen Jorhat an keso kepondun akorte atum sitame dolo, lasi alangtum aphan la choro akorte aphan choropiklo, lasi alangtum aphan tame, lapen apar sitame hadak hala punu chevoi tanglo pu pen ako kadokave akam petangdet aphi hem kachevan abang la ithir arpum hem an nangkepeleji aphan lapen pinu hanut hala alangli chor neli pinu lo Kungri Hensekti, alangli sitame hadak medical college along hadak si alangli sitame admit lo, lasi alangli sitame alangli chor apok chevoi-etlo pu kardulong hem keponpo pu kepen apot alang tame nephan ta nangpon nangji, dak ke neli kedode, nephan nangponvek nangji, neli chor amoi dam pi anke neli hem anke pale hon ke nangte ta nephan ta nangponvek nangji pu ajok kesung kedolo, kamatha sungpiklo, pu keso abang aphan ta kachevan nangji lapen release kachehang nangji lapen apar tame lapu kethir arpum aphan postmortem kachevan nangji sungpik ahut tame ako lapuson ahut pen holo, rui le thotlo, choropiklo, lasi itum education EM, alangli netum aphan labangso ning kethe nang pen atum kerap nangkepaledun apot tame akero pipiklo, lahelo, lasi lapen ajoksi alangtum pu kedamtang dak keso kepon atum jakong pen, jakong lapen hadak methang apor kachepi, akhi kachepi pen chepadam pen hadak an nangkepel keso kelang hem an nangkepeledun pen lapen non dak an nangkevan nangkelok an tame lapuson kacherap kecho kachetodun kedo pensi nangle theklo. Te la labangso kesung kepho ke banghini pulote la alangli chor abang ke non amat ke koson alangli abang ke? Non la alangli chor neli pinu keso condition abang ke lalo, alangli X-ray ateng pen hadak la ke lahelo, arikan la aripi ehong abang, aripi hongni do ehong abang chinglokpetlo, lapen aphang kor labangso aripi abang ta chinglokpetlo, lapen areptak lapusonsi hongthom ne lapusonsi aran dolo, lalo jo. Lasi apotsi non abang ke alangli kethur kangni aphan akesung thepiklang, lapen kecho aphan asapso kecho aphan akesung dolo, lasi dak. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thangme, kardom.